A ver si está el manguito. Es de gasolina, de 6 debe ser. No, de gasolina no. Tenemos... ¿Qué podéis historiar? No, digo yo. Vale. Jo hi esperava. Perquè ficat intentant-ho, a mi tots les compra i diu... Velocidad a 1 de probabilidad con los ejemplos que tenéis aquí delante. Pero es muy sencillo. En un rally del Campeonato de España o de una prueba de más entidad, el problema que te llegan son golpes, ruedas arrancadas, amortiguadores chafados, problemas serios de coche. Y aquí el problema es del desgaste. Te llegan coches con piezas que se caen, con piezas que están pues, muy deterioradas por el uso y que lo que hay que hacer es ir recomponiéndolos, no repararlos. Lo que haces es recomponer, que es muy diferente. Ahora vemos que este día 6 sale a rodar. El día 6 nos ha llegado, bueno, hemos hecho nada, las 4 comprobaciones de rigor y aparte de eso el problema que tenía es que había un tubo que tenía todo de grietas y había peligro de que perdiese gasolina. Entonces, pues bueno, es lo que hemos reparado. Una pérdida de gasolina, una brida y 2 tonterías más. ¿Y en este coche qué os ha pasado? Este coche nos ha llamado el piloto, que estaba en un tramo en la zona de Viladrau y que se le había soltado un palier. Entonces, pues bueno, le hemos tenido que explicar un poquito qué es lo que tenía que hacer para poder recomponer un poquito el coche y al menos llegar a la asistencia. Recolectar el máximo tornillos que había perdido, al menos poner un mínimo para que no saltase el palier mucho y llegar hasta donde estamos nosotros en la asistencia y poderlo acabar de reparar.